Dit programma is mede mogelijk gemaakt door New Energy Systems, Brand Bier en Mobiliteitswereld. Ich bin Rob Menne, pianist. En ómdet 't in de tuin noe kaal en kaod is, óntvang ich in mien hoes artieste, woormit ich ein spelke speel en meziek maak. Vandaag in Op Verzeuk op Bezeuk, Linda Zijlmans. Ze is d'r toch, ze is d'r toch. Want wo zóws se normaal gesproke zeen? Normaal? Jao. Op de Merret in Venlo, bie de boerebroelof. Jao, mer jao, veer gaon hie ein boerebroelof doon. Jao, doon veer. Nou, kóm. Ich höb 't idee det veer elkaar bès waal ein bietje kinne. Mer veur de minse die dich neet kinne, wae is Linda Zijlmans? Nou, ich bön Linda en ich woon in Blierik. Ich bön 38 jaor. Ich woon same mit mien partner Sjoerd en mien dochtertje, inmiddels 9 jaor, Joes. In 't dagelijks laeve bön ich docent bie Fontys Hogescholen. En ich zing en schrief leedjes. Kiek. Det is ein bietje in ein notendop wae ich bön. En veur det lèste mit name höb ich dich oetgeneudigd. Jao. Want veer gaon zinge. Yes. Nou, kóm. Lekker. As de klenderblaedjes valle nao d'n entree van 't jaor, kump 't langzaam in bewaeging, want dan mót weer alles klaor. En weej telle zoeväöl waeke, zoeväöl daag en zoeväöl oor. En dan brik veur ós det zunke alweer door. Wie eine korte, heite zomer in einen oezelige tied. Zoe is ózze vastelaovend en dae wille weej neet kwiet. Efkes det zunke op dien snuutje, wie ein kasmuulke op dien wang. Jao, wo andere nog van druime, och, det höbbe weej al lang. Groete, kleine, jónge, alde, alle minse op de bein. En weej make mit ós same eine bónte óngerein. En maar greuzele en lache, wie det altied is gedaon. Wie ós vreuger mam en pap zien veurgegaon. Wie eine korte, heite zomer in einen oezelige tied. Zoe is ózze vastelaovend en dae wille weej neet kwiet. Efkes det zunke op dien snuutje, wie ein kasmuulke op dien wang. Jao, wo andere nog van druime, och, det höbbe weej al lang. Jao, wo andere nog van druime, och, det höbbe weej al lang. Leuk! Waorom dit leedje? Nou, ómdet dit leedje veur mich ech weerspiegelt wie se dich veuls zoe ein paar waeke veurdet de vastelaovend d'raan kump. Die kriebels en 't Det is hiel herkenbaar. Det is hiel herkenbaar, det geveul. Jao. Aha. Jao. En es se det noe mit dit hiele leedje in twee wäörd mós samevatte, det geveul, waat se dan zelf ouch höbs, bliekbaar. Jao, det zingk Hannelore eigelik prachtig in dit leedje. Det is greuzele. Det is volges mich ech ein Venloos waord. Jao, ich kin 't neet, greuzele. Oké. Jao, det is, det Jao, ich snap waal waat 't beteikent, mer ich kin kriebels en det verheuge en det genete eigelik. Jao. Jao. Ich krieg kriebels noe óm ein spel mit dich te gaon doon. Oké. Jao. Jao. Dus veer gaon ein spel doon. Kiek. Nou, speciaal veur dit moment. Nou, lekker. Wie neums se dit in Venlo? Gewoon nonnevotte. Nonnevotte, jao, jao. Oké, jao, ich zèk waal ins strik, mer det is volges mich, volges mich is det neet, ich weit neet of ze det in Venlo ouch ech. Nae, nae, 't zeen nonnevotte. En ze zeen ouch aetbaar, dus, fijn. Mer veer gaon dus ein spel doon. Dan moogs se drie spelle keze. En 't ierste spel heet Alles op ein rieke. 't Twiede spel num ich Houd 't in de gate. En 't derde spel is Blief in balans. Blief in balans. Houd 't in de gate wouts se neet doon, nae, mer dan wouts se in balans blieve. Oké. Jao? En dich begins. Ich vinj det dich moogs beginne. Oh god. Vinjs se 't noe al eng? Jao, ich vinj 't, ich höb ech spiet van dit spel. Oké. Dit kin volges mich nauweliks kwaod. Mer waat höbs dich mit carnaval? Want dich bès ein enorme fan d'rvan, toch? Jao, ich vier enorm gaer vastelaovend. 't Is mich eigelik ein bietje mit de paplepel ingegaeve. Ich vinj 't noe inderdaad ouch al eng. Jao, zóls se 't waal doon? Jawaal, zeker. Kiek, jao. Nou jao, ich halt gewoon hiel erg van det fees. En van die drie daag, nou jao, drie, 't zeen d'r inmiddels natuurlik vief of zoe, hè. Hielemaol óngerdompele in ein totaal anger wereld. De meziek speelt veur mich ein hiel belangrieke rol. Al die leedjes, meizinge, nou jao, gewoon de sfeer. Dao zit ouch ein emotie bie. En zeker op de dinsdigaovend. Jao. Jao, de dinsdigaovend is hiel bezunjer. Want dan verzamelt ederein dae 't nog vol haet gehalde zich op de Mert in Venlo. En um 12 oor steit d'r dan de prins, dae de muts aafzet. En nou jao, dan sluut ze eigelik aaf mit z'n alle. En dan, En dan kómme d'r ouch zakdeuk, ouch bie dich? Hiel väöl, jao. D'r wuuert ontzettend gebeuk. En jao, en de sfeer hingk eigelik veur mich al de hiele dinsdaag dan ouch in de loch. Dan bis se ouch neet mieë verkleid, hè. Dan is 't in Venlo boerebroelof, dus dan is ederein in 't zwart-wit. Dus dan is det oetbundige is d'r dan eigelik al ein bietje aaf of zoe. In eder geval wie 't visueel is. Jao, en dan um 12 oor 's nachs is 't ech gedaon. En dan huurs se ouch in de kroege inens anger meziek weer. En dan mót ich hiel snel nao hoes. 't Laatste leedje wat we dalik gaon doon, is eigelik precies wat se net besjreve höbs. Jao, jao. Kins se dao get mieë euver zègke? Jao, of, nou jao, dit is ein leedje wat gezónge wuuert door Hannelore Winter. Volges mich is 't ouch van oorsprong eigelik ein Blieriks leedje, hè? Ich kóm ouch oet Blierik. Jao, jao. Dus ich vinj 't toch waal bezunjer det 't leedje ziene waeg nao Venlo haet gevónje. En det is eigelik 't leedje wat um 12 oor bie 't stadhoes dao wuuert aafgedrejd. En 't geit euver? Aswoensdaag, straks is 't weer Aswoensdaag. Jao. Jao, ich zou 't waal leuk vinje es de tore ouch umvèlt, Rob. Nou, wèts se waat, ich waas aan de beurt, hè, toch? Oké. Ich weit bienao zeker det 'r noe geit. Jao! Jao, eder jaor en altied weer viert ederein de vastelaovend gaer. En drie daag lang is alles stapeldoon en straole alle minse van de loon. Mer ens mer ens, en det steit vas, dan mót 't masker in de kas. Straks is 't weer Aswoensdaag, is alles veurbie. Straks höbbe weej weer heimwee, is alles veurbie. Zing mich nog ens det leedje, die moeie melodie. Einmaol nog same danse, d'n allerlètste kier. Einmaol nog same sjanse, straks geit 't neet mier. Ein stille straot, zach schient de maon. Och, minsekinder, alles is gedaon. Ein treurtje hie en ein belunke dao. Ein masker kiek d'r stil van 't heimwee nao. Wie sjoen, wie sjoen waas toch d'n tied. oet. Hae is veurbie wie 't ós ouch spiet. Straks is 't weer Aswoensdaag, is alles veurbie. Straks höbbe weej weer heimwee, is alles veurbie. Zing mich nog ins det leedje, die mooie melodie. Einmaol nog same danse, d'n allerlètste kier. Einmaol nog same sjanse, straks geit 't neet mier. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door New Energy Systems, Brand Bier en Mobiliteitswereld.